Christian, du hues deng Ekelböfung kritt, deng 3 Hondsbeefier mat wierklech verschiddene Goûten. Dofir en Tri de Pâtes gëtt et an de Restaurant, bei eis gëtt en Tri de Hotdog souzesoen. Du däerfs dat elo schmaachen, natierlech och ganz wichteg déi Past déi dobäi ass. Wat seet de Goût esou? Ass relativ neutral. Ja, dat ass, da wäers de elo de Beef geroden hunn. Gläich hues gepackt. Géing jo mengen, et géing alles esou schnell erofgoen, mee et dauert awer e bëssen. Ja, bei de Muppe geet dat e bësse méi séier. Sou, mir si bei de leschte Momenter. Jo. An et gëtt. Oh, lecker. Du soos grad, du muss bal e bësse gierksen, ne? Sou, an do hu mer et. Monddéck opman. Alles gepackt! Domatter gehéieren dir 200 Euro! Juhu! Super! 200 Euro, dat hues de gepackt an dat war net einfach. Nee, nee, et war e Kampf, awer et ass ok, et ass gepackt. 200 Euro, Gratulatioun! Merci!